Sebentar ya, Yunis. Oke, Miss.
Halo Yunis. Halo, Mas. Halo, bagaimana kabarmu? Good. Good. Oke. Oh ya, bentar. Aku kasih link dulu yang nanti ya. Oke, Mas. Aku salah setting ini, salah setting jam. Bentar. Hmm. Harusnya jam 13 ya. Aku settingnya jam 14. Oh. Wait, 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 wait. Hmm. Jam 13 sampai 14. Oke. Untuk linknya, bentar. Aku tadi baru ngasih tahu ke mamamu jamnya, linknya. Jonathan ada bagi kue nggak? Oke. Oke, Yunis. Kemarin kita belajar. Oh ya, untuk pertemuan hari Jumat digantinya ke hari apa, Yunis? Kayaknya Sabtu depan aja deh, Miss. Sabtu jam berapa? Sabtu aku off. Oh, Nggak bisa Sabtu. kalau gitu Jumat. Sabtu pagi bisanya. Oh, nggak apa-apa kalau gitu langsung Jumat aja sekaligus, Miss. Jumat 2 gitu ya. Iya, Miss. Jam berapa? Malam bisa. Jam 8? Bisa. Oke. Jam 8 malam ya. Iya, Miss. Oke. Sebentar. Aku copy dulu bentar ya. Oke, terakhir kita belajar tentang P-game. Yang fast clicker game. flash clicker game. Udah bisa belum? Bentar, Miss. Coba, udah bisa belum for the last meeting? Hmm. Oke. Bentar, punya aku masih loading. Tunggu. Miss jadi kelinci, Miss. Iya, bisa di kelinci. Hmm. Hari ini pas clicker game 42 ya. Sebentar. Udah bisa, Miss, gamenya. Sudah.
Oke. Bentar, aku masih loading. Wait. Ah, ngantuk Yunis. Oke, can you see my screen? Udah kelihatan Belum apa nih. belum? Sudahkah? Udah. Bentar, masih loading. Oke, The Fast Clicker Game Part 2. Kemarin kan yang part 1 ya. Oke, and then discussion project work. Continue working on the game. We continue the create an interactive game with the fast clicker GUI. Let's go over the terms of reference. Nah, misalnya ini technical specification seperti yang kemarin masih sama. Cuma ini yang part 2-nya, dia ketika diklik poinnya bertambah atau berkurang. Begitu. Nah, ini untuk technical specification-nya, the goal to the program configurability for the fast clicker game. Requirements, there is four sprite cards in the scene. The click label appears randomly on one of them for the short time. The player is mean to click on the card with the label before it disappears. The ability to click on the cards with the mouse present the in the scenes the elapsed time counter a level lasts for the 10 seconds. The point scored counter 5 points are needed. The player wins if the manages to click 5 minutes and in 10 seconds on the click label. Otherwise, the player loses. Nah, project worknya last time we played our work on the project using the mind map on the clicker checklist. The mind map outlined the project functionality. The checklist described the tasks. Nah, let's remember. Masih ingat yang kemarin ini? For planning map. Udah buat belum kemarin? Udah, Miss. Udah kan? Nah, last time we create a game template and card sprites. And then untuk planning worknya ini, nah comparing program last time-nya itu, dia kan cuma berubah klik ya. Nah, untuk yang the expect function of the game and the day-to-day lesson. Jadi dia nambah ada time out, terus sama ada skornya, ada poinnya. Nah, you need to study when what the event is and how handle it. Today, you will learn the basic of the event handling, learn special commands from the pay game for subscribing and handling mouse event, handle event related to clicking on the cards, recall our work with the text and time module, program a set the conditions describing the states of the game, finish the fast clicker game and pass it over to customer. Okay. Which command returns in the current time? And how do we calculate how long for the program has the running for? And then time, you can log the time it at the beginning and the end of the program. Returns the number of the second since
the beginning of this epoch for Unix system. This is January 1 and 1970. Ini untuk codingannya. Import time, start time, time.time, program body, end time, time.time period, and underscore time until start time. Nah, how do we create a text object? Nah, untuk text objectnya ini, argument press of the constructions, X and Y, the coordinate masih ingat X and Y, X and Y, coordinate, nggak lurus nih. Mana nih? Aduh, kenapa nggak bisa lurus? X and Y. X yang mana, Y yang mana? X yang tiduran, yang Y yang berdiri. Oke, X yang tiduran, Y yang berdiri. Nah, the width and height of the text object for the color, the text is displayed of the three step. Create a label object. Use the set text method. Display draw an object. Nah, how do we replace the text with a new one? Nah, misalnya ini. Create a label object. Use the set text method. Display draw an object. Change the game. Set a new in the object and then display draw an object. Masih bingung atau tidak? Atau berusaha memahami? Berusaha memahami, Miss. Yang mana? Display draw an object. Oke, display draw an object itu untuk menggambar apa namanya? Menggambar objeknya. Jadi kayak membuat new object gitu loh. Oke, paham atau bingung? Paham, Miss. Oke. And then how we display the text are with the number of the second round to number 4. Let's say we know the program work for the 4 second, the time displayed on the text. Nah, misalnya ini. Let's divide the text to the text two step. The first, making the number second around number. Number 2, display the second in the counter. You can perform rounding using the functions discard of the fractional part or round according the rules of the mathematics. You can display the number in the counter using the algorithm we previously looked at. The period, end time, until start time dikurangi start time. Jadi end time-nya berapa untuk mengukur periodenya ya. End time-nya berapa dikurangin start time-nya berapa. Yunis, paham? Paham, Miss. Oke, nah tuh untuk current section-nya integer periods, time in the set text of the dark blue. And then timer dot draw 0.0. Jadi dia akan dimulai dari koordinat 0 untuk 0 koordinatnya. Nah, now processing the click. Misalnya before-nya kan seperti ini. Klik, klik, klik. After-nya akan dia berubah. Nah, first let's study the tools we need. Ada left mouse button. Nah, switching between algorithm. It can be very difficult to control the switching between the program algorithm using the conditional statement. Fortunately, the system for analyzing using action and accessing the necessary algorithm have already been written. Let's study how they work. Nah, misalnya ini. The external environment is any equipment connect to the computer, execution system, sama running program. Nah, misalnya did happen kalau misalkan ada space, external environment is any equipment connection to the computer. Bentar.
Lalu untuk execution system, an event has happened prepares information about it. Untuk running program, the external environment is an equipment connection to the computer. Did some event happen? Execution system, an event has to happen prepares information about it. Running programnya, this is an important event for me. Seperti ini, reaction to the event. Nah, untuk algoritmanya, algoritma 1 sampai 2, 2. Nah, itu the event from external environment. Kalau 2 ke 1, itu the event from external environment. 1 ke 3, itu external environment juga. Jadi untuk kayak lompat-lompatnya gitu loh. Oke, next. The user can control objects in the game using the keyboard, mouse, or joystick. Each of these events must be handled spared. In our case, we will subscribe to the left mouse click event. Nah, misalnya untuk ini komennya. Jadi ada current events dan sama dengan pygame sama dengan event.get itu untuk get a set of the event happening during a given frame from the loop. Kalau type, event type mouse keyboard, button type event button, itu untuk type the mouse event which button is pressed. Lalu X way event.post returns for the coordinate of the point where the event occurred. Paham atau bingung? Paham atau bingung? Bingung, Miss. Bingungnya di mana? Bingungnya yang mana? Di yang kedua. Yang kedua. Kedua. Oke. Event type, dia untuk menentukan event type-nya apa? Pakai mouse atau pakai keyboard? Lalu untuk button type-nya, event button, type of mouse event which the button is pressed. Dia mau pakai type buttonnya itu apa? Kan kita pilih event type dulu. Event type-nya kepakai mouse atau keyboard. Nah, setelah itu buttonnya apa? Button type-nya. Itu sama dengan event button. Begitu untuk memberikan type of the mouse event. Type of the mouse event. Nah, di situ which the button press. Misalkan mau button apa ya? Button start misalkan. Button start atau button button startnya pakai apa namanya? Space misalkan. Jadi nanti pakai space atau apa? Pakai left right. Bentar, aku habis kesetrum. Astaga. Kok bisa, Miss? Kan aku pakai charger nih. Nah, chargernya tuh kan aku lepas dari apa namanya? Dari laptop gitu loh. Nah, terus habis itu dia masih nancep ke aliran listriknya. Terus kakiku gerak-gerak. Kena. Oh. Enggak deh. Hmm. Kayak kegigit angkrang. Semut. Semut Cabut rang. dulu, Miss. Kenapa? Cabut dulu. Udah. Tak tancepin lagi. Karena ini kakiku basah kan. Aku tadi habis sholat. Oh, Sus. itu bahaya, Miss. Hmm. Habis sholat terus habis itu ngajar. Hmm. Oke. Nah, ini bedanya. For even in Pygame, even get itu untuk viewing current event. If event the type sama dengan Pygame, mouse button down. If there was a mouse click, X, Y event position, pause to get coordinate the click. Jadi untuk pause-nya itu untuk menentukan koordinatnya itu di mana.
Oke, paham atau bingung? Paham, Miss. Paham ya? Heeh. Oke, sebentar. Nah, terus ini untuk XY positionnya, untuk posisinya di mana koordinat X-nya berapa, Y-nya berapa. Nah, ini yang dimaksud event button. Jadi event button itu adalah the condition can be made stricter and require a click with the left first mouse button. Jadi itu. Nah, terus di sini maksudnya apa sih? As the result, we will find out of the coordinate of the click how we find out of the click touch of the card. Jadi dari mana kita mengkliknya. Nah, terus one way in the create of the method is the area class which determines whether a point with coordinates x, y has hit a rectangle. Nah, misalkan ini untuk res recall the point x, y. The method of the rect class that determines whether a point x, y has touched or gone inside a rect type object. Nah, ini untuk penempatannya. Jadi dia ada definition, colipondent, colli the point, self xy, untuk return self, rect colli the point xy. The colli the point method will just refer to the similar rect method. Nah, itu untuk handling mouse eventnya, uh, for in range number card itu it work for the each card we check. Lalu was there are click on? If there was the click and the card number match the card number with the label when the color it's green. Jadi dia akan berubah warna ke green. Jadi kalau red dia akan berubah red, kalau blue dia ke blue. Paham sampai sini atau bingung? Paham, Miss. Paham ya? Kalau misalkan aku ngejelasinnya kecepatan, boleh bilang ya, Miss kecepatan apa Miss aku belum paham yang ini. Oke, kita nyantai aja, kita belajarnya sambil santai. Nah, for in range number card, if the card kalau di depan, udah ya ini tadi. Lalu ada else. Nah, di sini ada if plus one, klik, terus ada else. Else itu other ways it should be colored red. Dia akan mewarnai warna merah ketika tidak diklik warna. Ketika dia tidak one plus one tapi dia akan warna merah. Nah, misalkan ini connect the finder module, create the background and the timer, create the area class, create the label class, create the set of the card, game loops, display all the card, variable display on the word click on the card, handling clicks on the card, frame rate 40 fps. Nah, your task ini programnya dikerjakan di Learn. Coba boleh share screen yang Learn-nya kita langsung mengerjakan di Learn aja. Biar cepat.
Yang ini ya, Miss, yang 14 Yap, September. betul. Tapi nggak bisa diklik. Karena Belum dia bisa jam, itu. iya, Bentar, aku buka dulu. Coba kamu refresh bisa nggak? Masih bentar, belum? Miss. 14 yang jam 12 kan ya? Yang Iya, ini loh, yang 20 ini nggak sih? Yang 20. yang 20 cuman dokumentasinya doang, Miss. Yang hari ini yang 20 nggak sih? Ya Oh ini. iya sih, tapi Heeh, cuman PPT. PPT-nya doang. Nggak ada ini ya. Kalau yang 13, bentar, wait. Aku buka punyamu dulu. Tapi memang itu aja sih kalau yang itu ya. Penjelasan aja hari ini. Wait. Hmm, Hmm. Yang 13 tuh nanti udah game development. Jadi beda. Wait. Oh iya, cuma documentation aja. Begitu. Coba yang kemarin kamu bener-bener paham atau masih ada yang bingung? yang fast clicker game kemarin, Miss. Yap, udah selesai belum? Udah, Yang sampai ketiga udah? udah. Oke, kita buka kemarin-kemarin yang belum selesai sampai habis yang mana? Hmm, lumayan banyak. Yang mana? Nah, tuh kita selesaiin yang itu aja ya. Itu yang Kan 17 ini udah selesai. belum sama sekali. Apa, Miss? Yang 17 kok belum sama sekali? Nol. Ada yang ini, cuman kayak dia nggak kecentang. Coba yang ini, yang nomor itu. Kita selesaiin itu aja ya. Berapa tuh? Oke, Miss. Yang berapa? Wait. 17. Bentar. Aduh, aku ke kelasmu dulu. Wait. 17 ya? Itu Iya, Miss. pertemuan lesson berapa tuh? Bentar. 17 itu M1L1 ya? Eh, berapa sih? Hmm, 3 ya? Tiga. Kayaknya tiga. Seingatku. Ya, wait. Iya. Oke. Kita mah benerin yang ini dulu aja. Yuk, yang belum. Karena hari ini kan kita nggak ada ini ya. Belum ada proyek. Yang belum selesai. Miss, yang 17 tuh codingnya mirip kayak 18 bukan? Yang Bentar. Knights. 17. Ini yang 18 atau 17? Ini 17. Cuman ini codingnya dari yang 18. Bentar, aku bingung itu yang mana ya? Wait. Loh, kok fast clicker? Fast clicker kah yang ini terakhir? Bukan kan? Tujuh Hmm. belas tuh yang apa? Bentar. Aku Yang yang Knight sama Dragon. bentar. Aku bingung. Wait. Coba kembali dulu, kembali ke yang back.
Apa itu? Wait, klik aja coba. Aduh, yang mana itu? Wait, soalnya di aku beda, guys. Bentar. Itu tanggal berapa? Hmm, cara lihat tanggalnya gimana, Miss? Bentar. Coba hitung mundur aja, hitung mundur aja. Kan hari ini 20. 20 itu kan M5L4. Ini kemarin M5L3, M5L2. Ini harusnya itu M5L3. Bentar, aku buka M5L3 itu kan The Clicker Fast Game. Tapi bukan clicker kan itu? Iya. Coba yang sebelum itu, Miss. Soalnya dia aku beda ya, gimana tuh? Hmm, Bentar, aku harus lihat materinya dulu. Wait. Sebelum itu, Inheritance, bukan? bentar. Iya, iya kayaknya iya deh. Inheritance. Inheritance ya. Ada 4 taks. Iya, Wait, masih loading di aku. Tunggu, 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 tunggu. Bentar, masih loading. Yang pertama, Quest Knight and the Dragon. iya, Miss. Nah, bener. Oke. Sampai yang mana? Udah selesai belum itu kemarin? Belum, ini saya copy dari yang 18. Mirip-mirip nggak, Miss? Cara codingnya. Self name-nya name. Oke, benar, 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 benar. Drive print info. Oke. Alive, strike, enemy. Oke, bawahnya lagi. Class warrior, hero, sama. Turun lagi. Attack self enemy. Oke, sama. Terus crush dragon. Dia masih sama. Sprint. Oke, attack self name enemy. Hah? Ini name? Name atau enemy? Attack enemy. Itu benar, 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 benar. Itu yang benar. Benar name. Kan dia diturunkan dari name. Hmm. Enemy.name. Self name print info. Oh, masih ada yang kurang. Bentar, print. Oke, benar. Wait, turun lagi. Knight warrior. Answer, oke. Terus ke bawah. While play enemy reanimate. Benar. It's attack. Oke. Else. Factors, oke. If enemy check alive, oke. If knight, yap, betul. Sudah. Oh,
Bisa? Error di sininya, Miss. Error yang? Read. Line. The. T-nya besar. The Brave Knight. Nah, ini bukan move, tapi name. Detect all the enemies. Play fast sprint. Oke. Bisa? Bisa. Oke. Udah. Jangan lupa dicentang. Nah, Itu sekarang harus dicentang sama gurunya, Miss. di aku tidak ada. Ya. Mm. Di aku tidak ada. Oke, number two. Ya udah lanjut aja. Lanjut aja. Nah, ini gimana nih? Tadi yang inheritance ya? Iya, Miss. Oke, next. Yang mana ini kira-kira? Which one? Ini kamu di sekolah agendamu ngapain, Yunis? Di sekolah lagi belajar tentang AI, Miss. Hmm, belum field trip. Belum. Tanggal 22 ini. Dua-dua Dua ini field trip. 2 September. 3 hari. Retret sih. Ini cuma ada dua jawabannya. Oh. Only two. Di mana field tripnya? Salah. Hmm, Field tripnya di mana? di Bandung, Miss. Di Bandung. Ini udah belum, Miss? Oke, next. Number two. Nah, coba sendiri sekarang. Class animal definition ini self species voice. Gimana caranya biar munculin codingan seperti di samping? Hmm. Gimana?
Bisa, Yunis? Error, Miss. Errornya di mana? Yang di sini. Mana coba? Wait. Oke, dev class init. Mm-mm. Oke, animal. Oh ya, kenapa di sini ada animal yang ini? Yang. Di sini animal appearance, input sama animal voice. Nggak masalah sih sebenarnya tuh. Oke, bener. Cuma ini kurang codingan. Kurang codingan harusnya ditambahin my animal sama dengan animal appearance, animal voice di bawahnya sini. My animal, my underscore animal sama dengan animal dalam kurung animal underscore appearance sama voice. Miss, maksudnya sama voice-nya di gimanain? Animal appearance koma di koma Oh, aja. Animal voice sudah. Terus print object animal. Nah ini ya bukan animal appearance tapi my underscore animal. Panggil yang ini my underscore animal dot species. Nah, terus habis itu baru di enter. Oh, kita pindah ke link satunya ya, Yunis. Karena waktunya udah habis. ini. Oke? Thank you, Yunis. Is there any question? Thank you, Miss. Oke, bye-bye. Kita move.